Haidolok Norok Shaun Mano Thangna 27 March Bisramganj Rongmala ADC village of Belaikin Kaisi Lachima Singsa Pati Mo Ongoi Thangka Hingke dolok ang bo topic no tikok sana thangoi tong obonor gahamke no Shauman khana Tini Pungjarawa bihik busaino juta bai tai jeman bai buinai Bisramganj Thanawa talangai rikha dolok noroni khaw tabu sungmungban faimano tamon haike khaikana henai pura kahini saimano muske bidino pulyang paitha jara nai tangdi o buruite busai busa agortolawa bara tongai busa butuina lekha po ritong lemani o chalani mungkha sombutipra tai buri bujangani mungkha Sopna Deborma sombutipra bo kaisa sebok khaitongo Bisalgo Central Jail ni constable dengo bo oro chakiri khaituino Rongmala ADC village ni Sopna mungoi kaisa buri bai kedeng marom chasma heke relationship tongai tonglekha bihingno siatike obon yagulo hingke bihik sai obno saimano kobangma jorano bihik bono khop kharaika haitangdi hini bono bade tai bo chasma tongne burino bo kobangma joran sajak tai haitangdi hini haipan o big hinjani kongno mane kare kedengma salami relation he chasma tongle tongkha oboni porikhe tini phungjara Rongmala kamini no arni lukorok sakbai thangno romkha tai romman pare bihi agotolo tongnai kolkha saka je nin bosai ro he manja kahini oboni pore hingke bihi kinjane bo bihik jaiti kusitai bosa butuina tuinai phaika o jagao hingke dolok norok o haike bulaimani tai je tini manja je bulaimani o video ne khang video ri rewa naji burunya nung barbar sakana kok rotas ini hanya mau tamu ke Baisa lagi. Tamu kelai. Oh seranya jabu, ini karena mana tamu tamu nih bagi buka tuh. Ada sana buman hikai, tina orang pelega, para barang nangis saja rambutan kan, hikai bahaya yang busanya, simpai kabu pakai, hikai kan busanya, bunyi bisu tamu
Marari upo, ang busalang ikaw na logi na. Tabo sa kapajak mo ro? Ang utang bisa mo biya sa pajak, ang busay malanya mo. Ang busay biya sa malanya. Ang buwan ika sita sa winta na ika siya. Hingke dolok video nu ga hamke nu sawite bosi mang kana tam ong khapura gotna dolok o video nungman pore nrok o buri boy chas mai tonglai nya tam sanam chuktai o somu mui khorokta buri bihik busak ganang bo heke tongmani na tini bono tam message nan mus obono comment khai sananta budi ang last tik obono sanam su chinti prasarang jesupon family gaham ungthu tepon ungthu heke tong sia tong tong habon kaisa character chitrang khaboni job tongtho jekun tongtho obo bebang kun samung nangya hai tini bo kaisa sebo khai tongne blog si ob hai ke jail tai police adalo thang tongkhe tai boni nuite onyo botam surungnai tam message mana hedo dolok hinga dolok tinin bai asun ang sinai malain te kadal video hambai